Li pou sirtou, inikman, anfet, lor BAI, parski laktialite pa'nn tro lor BAI, me li vo lapenn revinn lor dosie la, e mo tous lor de pwin daktialite answit. Alor, lafer BAI, trwa remark dord zeneral. Lafer BAI inn mishandle de le debi. Dezieman, li pou kout, azordi, o fil de sink premie zane, li pou kout plis. Fatige atann zot. Li pou kout, azordi deza, e o fil de sink prosenn zane, plis, tann mwa bien, plis ki 10 miliar roupi a bann kontribiab. E trwazieman, sa problem BAI la, li pou enn problem, li pou avek nou pandan dezane a venir. Mo rant dan le detay. Eski pou ena enn trou ant assets and liabilities de group BAI, mintnan e dan lezane a venir? E si wi, samem plis ki 10 miliar roupi ki mo fek koze. Alor la, o depar mem, nou bizin not enn kontradiksion total ant Lutchmeenaraidoo e Badin. Badin, toutolon, inn dir, non, kontribiab pa pou depans enn, pa pou kout enn sou, enn sou larzan kontribiab pa pou pran. Me par kont, Lutchmeenaraidoo, li'nn kategorik, mo rapel zot, kan finn lans MauBank, le 17 septam 2015, kan Lutchmeenaraidoo inn lans MauBank, li'nn dir kategorikman, mo sit, par exanp, mo sit Le Défi Quotidien e Le Mauricien. Le Défi Quotidien ti raporte, selon le ministre, les actifs de la BAI ne seront pas suffisants pour rembourser ses anciens clients. Seki li ti dir. E le landemin, Le Mauricien ti al pli lwin. Le titre du Mauricien, c'était Lutchmeenaraidoo, le MMM pas loin de la vérité. Le titre du Mauricien, le MMM pas loin de la vérité. E li ti repet seki li ti dir, les actifs de la BAI ne seront pas suffisants pour rembourser les victimes, le MMM n'est pas loin de la vérité. Anfet, kan nou pran seki inn fini depanse e seki pou depanse dan le zour a venir e le sink bann ane a venir, taler mo donn le detay, kan nou get assets enn kote, kan nou get seki inn fini depanse, seki pou depanse dan le zour a venir e dan le sink bann ane a venir, pou ena enn trou de lao 10 miliar roupi ki pou oblize al pran dan bidze, setadir dan pos de bann kontribiab. E nou bizin gard antet ki sa, li pou rant dan ladet piblik. Kan gouvernman pran 3,5 miliar ek Labank de Moris, taler mo vinn lor la, pou finans problem BAI. Kan pou tir bann debentures, tousala rant dan ladet piblik sa, dapre lalwa. Se poukwa nou dan enn sitiasion bien grav. Pou ena enn trou de plis ki 10 miliar, bien plis ki 10 miliar roupi ant assets and liabilities e ki pou oblize pwiz dan pos kontribiab dan le bidze. Mo rant dan le detay. Dabor, bann labank. Bramer, ki azordi inn devenir MauBank. Bramer inn vinn National Commercial Bank, apre inn vinn MauBank. Kouma mo ti dir lot zour la, e mo rapel zot, Lutchmee Raidoo limem inn dir 4.4 miliar de roupi inn fini inzekte dan MauBank. 4.4 miliar roupi. Larzan piblik. E pou inzekte ankor. Sa se deza seki inn fini pran dan pos kontribiab, larzan piblik. Kote Bramer ki'nn vinn MauBank. Aster nou vinn lor le 135 000, nou vinn lor National Insurance Company. Savedir le 135 000 dimoun ki ti pe kontribie dan BAI Insurance, e ki mintnan dan National Insurance Company. La, enn tigit lao 135 000 dimoun. Alor, gouvernman ena lintansion vann sa. E les mo rapel zot, les mo rapel zot seki Badin ti dir le 8 septam. Li ti fer enn statement dan parlman. Statement par le minis lor BAI. E an se ki konsern lasirans, ki li ti vinn dir? Li ti vinn dir, ena deza de konpagni ki pe anvi aste NIC. Two firm offers have been received by NIC Limited. Enn parmi, li dir, si zot al get, se ofisiel, li dir, ena enn UK based insurance company. E silvouple, nou pe koz le 8 septam la, li deklare, mo site, "The UK-based insurance company will be conducting a due diligence exercise in a few days prior to submitting its proposal." Fonn! Le 8 septam sa, so gran lagel la. Li vinn dir sa konpagni UK la pou vinn fer enn due diligence dan kelke zour, in a few days, prior to submitting its proposal. Depi sa, fonn, disparet lor radar. E anfet, sa National Insurance Company la, gouvernman pe ponp li mem sa. E parey kouma MauBank an konkirans direk avek State Bank of Mauritius e lezot labank. Mo ti koz enn fair competition, la osi parey la. Kan gouvernman pe ponp, parski li'nn mishandle BAI, li ponpe mem National Insurance Company, se o depan de SICOM. Sa osi, a enn moman done, ti fer presion lor SICOM pou ki li pran responsabilite sa 135 000 dimoun la. SICOM parey kouma State Bank, li dir, "Non, mersi." Aster kan pe ponpe National Insurance Company, se o detriman de SICOM e de lezot konpagni lasirans. E kouma mo'nn dir zot, gouvernman ena gran lespwar pou li finans sa fiasko BAI la. Zot kone konbien swadizan pou vann NIC pli divan? 9 miliar sipoze. Konpagni Angle inn bour dezord. Savedir ti pe vinn fer due diligence, ti pou aste. Zot, zot pe kont ki zot pou gagn 9 miliar roupi, Badin. Dan gouvernman, personn osi pa konpran nanye ladan. Badin pe kont lor 9 miliar roupi National Insurance Company. Si zot gagn 2 miliar, 3 miliar, boukou. Boukou. Zot, zot pe kont lor 9 miliar. E nou tou kone le marse de lasirans a Moris. Li enn marse satire, deza satire. Akoz sa, sa konpagni anglez ki ti swadizan ti pou vinn fer due diligence la, li'nn due departure. E ziska zordi, nou pa ankor, omwin, Lutchmee Raidoo inn dir nou, inn inzekte 4.4 miliar dan MauBank. Ziska zordi, pa ankor dir nou konbien gouvernman inn inzekte, konbien miliar gouvernman inn inzekte dan National Insurance Company. E finalman, dan lezane avenir, sak lane, ofiramezir, bann dimoun ki'nn kontribie, zot pansion pou ariv a matirite, zot pou gagn drwa koumans gagn pansion. Pa kone kot sa kas la pou sorti. Pa kone konbien inn inzekte a se zour. E zot pe reve, kouma mo dir zot, sa konpagni anglez la inn fly, zot pe reve ki zot pou gagn 9 miliar avek National Insurance Company. Zot ti pou rod vande lamem la, mo pe dir zot, ek sa konpagni britanik la. Enn trou san fon. Me le pli gro morso, mo pas o prosin size, le pli gro morso, se le prosin, se Super Cash Back Gold e Bramer Property Fund. Sa de la ansam, gouvernman inn pran responsabilite pou ranbours plis ki 20 miliar roupi. Touzour le 8 septam, dan parlman, Badin ti dir, ziska le 8 septam, ti'nn ranbours 6 miliar. Me vre bez la, se ki debentures, kouma zot kone, inn dir bann la, olie pey zot kas enn sel kou, alor pou donn zot bann debentures. Kouma enn papie de det, enn debenture, ki pou redeemable apartir Zilie la, pou gagn drwa al pran enn parti lor 5 an. Debentures pa ankor done, ti bizin fini done lane dernier. Ti bizin fini donn bann debentures, pa ankor done. Debentures pou ariv a matirite apartir Zilie, pou bizin koumans repeye apartir de Zilie. E sa vedir, lor 5 an, sa bann debentures la pou kout o pei 3 miliar par an. Zot tann mwa bien la, 3 miliar par an ki pou bizin al pran dan bidze. 3 miliar lor 5 an. E Badin ti blefe. Badin ti fer de deklarasion. Le 6 oktob 2015, li ti vinn dir nou, nou pe gete ki manier pou koumans repeye avan Zilie. Fond, pa ankor mem done debentures. Li, li ti dir, nou pe etidie ki manier nou pou koumans repey sa bann debentures la avan Zilie. Plat. Pa ankor mem done debentures. Apre, le 24 novam, li ti fer enn lot deklarasion, be nou pe gete, tou dimoun la ou 75 an, olie donn zot debentures, pou donn zot tou zot kas. Fond. Inn kree sa bann lespwar la parmi bann vie dimoun la ou 75 an. Blage, blefe, apre disparet. Sa se le gro morso sa, Super Cash Back Gold e Bramer Property Fund, plis ki 20 miliar roupi, e apartir de Zilie sa lane la, sak lane finansier, li pou kout 3 miliar roupi pou raste sa bann debentures la lor enn period 5 an. Sa kalite bez dan lekel gouvernman inn met nou par so mishandling de tout lafer BAI. Bon, sa se bann gro morso. Apre, nou vinn lor investisman BAI o Kenya. Bader ti blefe, move kalite. Dan parlman, Reza ti poz enn kestion a Bader, le 20 oktob. Tousala dokiman ofisiel, hein, le 20 oktob 2015. Lor sa investisman de BAI dan Kenya. Ankor enn fwa, de blef extraordiner de Bader. Enn, li vinn dir kareman, nou ena enn lof ferm, plis ki 3.5, parski inn pran 3.5 miliar ek Labank de Maurice, inn anprinte, an atandan ki vann BAI Kenya. Alor, li vinn dir, inn pran 3.5 miliar avek Labank de Maurice, me li vinn dir, lof ki nou'nn gagne la, it is much more than that. Savedir lao 3.5 miliar. E blefe kom touzour. Avan, mo ti pe dir zot sa konpagni angle ki swadizan pe vinn fer due diligence. La, li deklare, touzour dan sa mem repons parlmanter la, li vinn dir, the FS, inn fini gagn lof, boukou plis ki 3.5. Much more than 3.5 miliar. E li blefe, li vinn dir, the FSC has already approved the offer. So we are at an advanced stage, and the buyer has also committed to pay 10% into an escrow account, which is in the process of being done. Fon, ankor enn fwa. Escrow, ESCROC, wi. Me escrow account, fon. Grav, sa boug la dan enn lot pei, li fini dan prizon, sa la, la. Linn anonse, inn fini gagn lof plis ki 5.5 miliar, 3.5 miliar, pardon. Li pou depoz 10% dan enn kont, enn escrow account. FSC inn fini aprouv. Fon! E dan linterval, sa linvestisman BAI la, inn perdi 50% de so valer an enn an. L'Express pe swiv sa de pre. Lagazet L'Express inn swiv sa de tre pre. Inn perdi plis ki 50% so valer an enn an. Seki vedir ki li, azordi la, si al vann li, bien mwins ki 3 miliar roupi. Pa pou gagne mem, si al vande la, pa pou gagne mem ase pou ranbours Labank de Maurice. Nou kontigne. Kenya. Apollo. E zot la. Apollo ti anonse pou enn lopital iniversiter, monser. Ti sit bann liniversite fransez, tou. Fon. Ankor pe rode mem, pe seye mem vande. Arc Royal, Arc Koule, pa kone kwa. Pe rode mem. E dan linterval, Apollo pe fer pert, dapre mo ransegnman, de 30 a 40 milion par mwa, gouvernman pe pret kas. Pa kone kot sorti. Gouvernman pe pret kas 30 a 40 milion. E Arc, Omega Arc Group. Ou al rod lor internet ki ete sa group la, ou pa trouv ditou. Omega Arc Group pou vini pe pran la, toulezour pe pran mem. Pa nanye mem. E mo dimann mwa, si pa pou gagne mem dimoun pou aste sa batiman la, pou aste sa lopital la, e si gagne, konbien pou gagne ar sa? Ki kantite kas pou gagne? E finalman, pov Iframac e Courts. Iframac e Courts, gouvernman dan so bann kont, letan bann likidater avan ti balans kont, letan Biden fer statement, gouvernman ti kont pou gagn 3 a 4 miliar de roupi de Iframac e Courts. 3 a 4 miliar de roupi. Finalman, pou Iframac, pa gagn nanye. Inn eparpiye partou. Inn kouyonn travay, anplwaye, otogestion. Terib. Ena sindikalis inn rant dan ladans tou. Finalman, inn dekortik Iframac, enn bout par isi, enn bout par laba. Zero, gouvernman pa'nn gagne. Inn bien kouyonn salarie. Kanta Courts, probableman, dapre mo bann linformasion, probableman inn gagn 250 milion roupi. Peanuts, kan nou pe koz miliar, sela, dan zafer BAI, kan ou koz milion la. Me se pa vo lapenn sa. 250 milion, me peanuts sa. Pa kone, mwa, dapre mo ransegnman, inn obtenir zero pou Iframac, 250 milion pou Courts. Se poukwa mo dir, inn mishandle sa zafer la all along. Li pou kout a bann kontribiab, mintnan, demin e dan le 5 an a venir, plis ki 10 miliar roupi. E nou pou bizin al trouv 3 miliar roupi dan sak bidze apartir Zilye sa lane la, lane finansier, apre lane finansier, pandan 5 an. Se enn katastrof ki nou pa ankor mezir so porte, e dapre mwa, pena boukou dimoun dan gouvernman. Mwa, mo krwar, probableman se de dimoun konpran sa beza dan gouvernman, Lutchmeenaraidoo e Duval. Lezot pa konpran fer fout. E se lapopilasion, se nou ki pe siz lor sa beza. Evidaman ki a larantre parlmanter, parey kouma lor bann gran proze, parey kouma lor MauBank, parey kouma lor BAI, pou ena bann PNQ dirzans. Me lasitiasion dramatik. Se poukwa, an ouvertir mem, mo'nn dir zot, tou lafer BAI inn mishandle depi le debi, setadir depi ki'nn retir banking license de Bramer Bank, depi le komansman, inn mishandle, inn vini, vini, vini mem. Finalman, sa zafer la pou kout a lapopilasion plis ki 10 miliar a bann kontribiab o fil dezane la, mintnan, demin e le 5 an a venir, ikonpri 3 miliar par an. Donk, pandan dezane, lepei pou sarye sa mishandling, sirtou par Badin. Parski Lutchmeenaraidoo, o depar, li ti ladan, apre li'nn boure li. Li'nn boure, li'nn les Badin ansarz sa dosie la. E pou ena pou rann kont lor la. Badin pou bizin rann kont lor la. O parlman, a larantre parlmanter, me sirtou prosin gouvernman pou dimann dekont lor tou set afer BAI. Mersi, de ti remark. Nou refer, nou tann dir ki vandredi, apre demin, le Konsey de Minis pou get laposibilite detann anouvo lavalidite de kart didantite. Li lozik nou refer enn demann formel, etann lavalidite de lakart didantite aktiel, etann li ziska ki Privy Council pronons li. Parski ena dimoun ki ena bann obzeksion de prinsip lor donn anprint dizital. Mwa, mo krwar ki Privy Council pou fou sa deor. Sa zafer oblize donn anprint dizital. Mo panse. Donk, li lozik etann lavalidite, seki fini tir so kart, ok. Bann zenn ki gagn 18 an, zot va tir lanouvel kart. Amwin ki zot obzekte a anprint dizital. E nou, nou demann formelman etann lavalidite de lakart didantite aktiel ziska ki Privy Council pronons li. Deziem remark daktialite, mo pe swiv, le MMM pe swiv, mo pe swiv de tre pre de dosie daktialite brilan, enn bann marsan anbilan, manier minisipalite pe fer, nou pa dakor ditou, e ena kafouyaz total ant laminisipalite e le minis des administrations régionales, li pa akseptab. Donk sa nou pe swiv de tre, tre pre. E dezieman, bann artis viktim de pirataz e viktim di minis Baboo osi. Alor la, pou ena enn mars de solidarite avek bann artis vandredi le 29. Dan linterval, pou ena bann devlopman. Dan linterval, e sirtou, mo rapel zot ki lane dernier ti vot enn nouvo lalwa, pa bon ditou. Le minis, le nouvo minis, ti pran tou sort langazman, pa'nn fer nanye, kom touzour. E lane dernier, sa se an 2014 ki nou vot enn nouvo lalwa, lane dernier, Franco Quirin ti poz enn kestion parlimanter ki ti fer nou gagn bann presizion, e kot le minis, le nouvo minis ti pran bann angazman, pa'nn tenir okenn bann angazman. Donk, pou ena bann devlopman kote bann artis disi sa lamars de protestasion di vandredi 29. Mersi. Si nou kapav retourn lor BAI apre lor bann lezot pwin ki mo'nn mansione oubien ki mo pa'nn mansione osi, mo pas zot laparol si nou kapav terminn avek BAI avan. Selon ou, a long term, konbien lane? Nou dir 5 an, pou ena ankor apre 10 an, 15 an, BAI la? Non, an tou le ka, la, pandan 5 an, pou bizin repey sa bann debentures la. Apre, nou a gete. Me probableman pou res inpe, bann la ki fer a drwat, a gos. Me le gro du pwa finansie, li pou pandan sa 5 an a venir la. Seki nou, deza la par miliar, hein, kouma mo dir taler la, par miliar larzan piblik inn fini inzekte dan MauBank, dan National Insurance Company, inn pran anprinte 3,5 miliar avek Labank de Maurice ki bizin, e sa osi ti pran pou 6 mwa sa. La mo tann dir etann. Me sa osi gouverner labank la, eski se rol enn labank santral sa, pret kas koumsa, pou tir gouvernman dan BAI? Tousala, mo dir kont pou bizin rande sa. Me se dan le 5 an a venir sirtou ki pwa la pou bien, bien, bien. Mo trouv, madam, kot enn dam pe vinn dir ki li ti enn frod, enn Ponzi, hein. Ki le problem BAI, li bann zafer. Nou tou konn, tou dimoun kone mwa ki lev problem BAI an premie. E kan mo'nn lev problem BAI, kisannla inn tom lor mwa? Duval e Pravind Jugnauth. Zot ki'nn defann BAI, ki Pravind Jugnauth ti dir bizin ena konbien? 100 000? 200, non? Li ti deklare bizin ena 200. Li ti amenn lalwa pou sanz Bank of Mauritius Act pou protez BAI. Donk, le problem BAI, ti ena enn gro problem, ti ena enn gro skandal, ti ena enn gro problem. Me ki manier li handle li ki mo pe koze. Ti bizin handle li diferaman. Lamanier li handle li, se lapopilasion ki pou pey par miliar. Apar tou seki bann salarie, bann anplwaye, bann pansione inn sibir e pou kontigne sibir. La, bon, enn lexanp, sa 55 000 malere ki'nn kontribie depi dezane la, dan pansion, pansion BAI, mintnan NIC. Enn let zot pa'nn gagne. Pou dir zot, nou pran, NIC pran ou responsabilite, nou garanti ou pansion, et cetera. Enn let pa inn ena vizavi sa bann vie dimoun la. Me li sokan. Donk, pena, pou mwa, an tou le ka, pena deba, mwa mem premie inn lev sa ki ti ena enn skandal BAI. Vwala, mwa ki lev li. Duval, Pravind Jugnauth inn defann BAI lor lao. Dan tou kalite faver. Me la, mwa, seki nou pe denonse, se mishandling de tout lafer. Depi par sa nouvo, par sa prezan gouvernman. Ok, be, si nou fini ek BAI, marsan anbilan e artis, pa ena. Eski lemem pa avoy enn delegasion pou lamars la, ena bann depite ki pou marse? Be, kouma mo dir zot, mo reazir toutswit, mwa, mo gagn let ki demann mwa pran par personelman. Me fransman, mo le kone, lor ki pwin, ki nou pe al dir, kisannla pou koze? Donk, se lalet an kestion signe par Bruno Raya. Me anmemtan, mo trouv dan lagazet enn lot lorganizasion ki koz sa. Mo pa amenn dosie la, mwa, me enn lot lorganizasion ki apel Lasosiasion de bann artis natirel, anfin, dan L'Express de ce matin. Donk, mo le kone bien kisannla pe organize, lor ki pwin. Mwa, ena boukou linformasion, kouma mo dir zot, li paret kler ki bann kamarad artis pena tou linformasion ki zot ti bizin ena, lor lalwa ki'nn vote 2014, lor kestion parlmanter de Franco e bann langazman ki le nouvo minis inn pran, li paret ki bann artis mank boukou linformasion. Donk, mo swet partaz linformasion ar zot, e get bien, be wi, enn lamars, ki manier sa pou deroule, lor ki baz de revandikasion, kisannla pou pran laparol, tousala, bizin gete. Pou rankontre bann artis la, Bruno Raya avek sa bann kamarad. Mo dir ou, kouma mo gagn let la, mo al deryer Bruno Raya, me so portab pa reponn. Mo va sey ankor, anfin, dan linterval, li la pa la, non? Me dan linterval, mo fer pran kontak par personn interpoze avek Bruno Raya. Ok, any other point? Non, marsan anbilan la, li pou pli Smart City la, sa, isi. Bonzour. Felisitasion. Non, me li inakseptab. Mo'nn deza dir zot, li sokan seki inn arive dan ka bann marsan. An de mo, mo rapel zot, li an de mo. Nou, o gouvernman 2000-2005, nou koumans Rock Rose Palace. Pa ti enn ti badinaz, pa enn batiman konbien letaz? Pa 10 letaz, 20 letaz, 15 letaz, hein? Fini konstrir tou sa, bann marsan anbilan ti pou dan zot plas, e nou ti pou fer lezot proze. Parski pa tou marsan anbilan ti pou kapav rant dan Rock Rose Palace. Me li, enn landrwa kot tou dimoun ale vini, ideal. Li fini fer batiman, gouvernman Travayis perdi latet kouma touzour, cancel. Ler zot gagn eleksion an 2005, cancel. Zot vinn delavan avek enn propozision pou fer de sit, ansien Marine Authority, CWA, Central Water Authority, koste lagar Victoria, avek lagar Dinor. Inn depans de milion par gouvernman e minisipalite. Inn depans de milion, inn kraz miray, inn prepare, inn koumans konstrir twa, inn fer pa. Anfin, de milion. Epi eleksion vini, nouvo gouvernman, cancel tou. Arete, cancel tou. Sa kou la, mama, misie Boda, pou ena de traffic centers super modern, bann skyscrapers, aparaman, enn dan lenor, enn Victoria, bann traffic centers extraordiner, marsan anbilan pou ladan. Alor la, nou aprann ek sa kodri. Dimoun inn riye sa, Port Louis, Port Louis, proze Port Louis. Sa, dimoun inn riye tou sinpleman Port Louis. Smart City Port Louis. Sa kou la nou aprann ki sekter prive ki sipoze pou konstrir sa de. Kisannla pou al konstrir sa de? Ou ti aprann, mwa, gouvernman pou al konstrir. Non, sa kou la sekter prive ki pou konstrir. E dan linterval, sa mem gouvernman la, li dir zot, be al dan plas kot travayis finn koumans amenaze. Selman, pa pou ena, kouma ti ena avan, pa pou ena protez soley, lapli, bez dan soley, bez dan lapli, e dosie la par mwa, zot bizin pey 500 roupi pou zot kwi dan soley e anba lapli, 500 roupi par mwa. E sa kalite, zot inn anrezistre dimoun prit, prit, apre zot fer lanket. Me se enn kafouyaz zeneral. Zot pe fer pir ki travayis. E se pa pe dir. Ok. Ale, mersi.